posiedzenie. Pani radna Pasek, proszę o sprecyzowanie wniosku w tej sprawie. To będzie nawiązanie do paragrafu 2 i wniosek nasz brzmiał w sposób następujący. Zobowiązuje się przewodniczącą Rady Gminy Jelnie-Letnisko do przekazania skargi zgodnie z właściwością wójtowi gminy Jelnie-Letnisko. Zgodnie z właściwością wójtowi gminy Jelnie-Letnisko. Ale nie kłóci się to z paragrafem 1. Do rozpoznania bezpośredniego przełożonego tego pracownika, czyli wójtowi gminy Jelnie-Letnisko. Znowu się powtarza. No ale tutaj zobowiązujemy Panią Przewodniczącą, żeby przekazała tę skargę wójtowi gminy. Czy powierzamy wykonanie uchwały? No nie, ale jest Zobowiązanie. Szanowni Państwo, ja mogę przeczytać Państwu, jak wypowiedział się wojewoda w tej sprawie. Ale mówię, decyzja, to jest wniosek, tak. Głosujcie Państwo. Dziękuję. Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, przedkładam wniosek do podgłosowania radnych. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem wniosku radnej w zaproponowanym brzmieniu? Głosujemy przez podniesienie ręki. To jest ile jest? Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, 4, 7, 8, 9. 9 osób za. Kto się wstrzymał? 4 osoby. Kto jest przeciw? 2 osoby. Stwierdzam, że wniosek przeszedł. Tym sposobem, proszę Państwa, widzimy, że jest demokracja i radni mogą kształtować brzmienie uchwał. Nie tak jak Pani ciągle podnosi, że zrobicie sobie co chcecie. Proszę Państwa, a teraz przechodzimy do odczytania tego uchwały. Projektu uchwały. Proszę? Nie chciałam przypomnieć. Nie. Tak, proszę. Odczytujemy. Uchwała nr 13 łamana przez 97 2015 Rady Gminy Jelnie-Letnisko z dnia 16 listopada 2015 roku w sprawie przekazania skargi na kierownika referatu gospodarki komunalnej, rolnictwa i ochrony środowiska Urzędu Gminy Jelnie-Letnisko. Podstawa prawna. Rada Gminy Jelnie-Letnisko uchwala w następującym. Pierwszy. Postanawia się przekazać do właściwości skargę pani Barbary Puść z dnia 19 października 2015 roku na działalność kierownika referatu gospodarki komunalnej, rolnictwa i ochrony środowiska Urzędu Gminy Jelnie-Letnisko do rozpatrzenia bezpośredniemu przełożonemu tego pracownika wójtowi gminy Jelnie-Letnisko z jednoczesnym zobowiązaniem wójta do zawiadomienia organu właściwego, to jest Rady Gminy Jelnie-Letnisko, o sposobie jej załatwienia. Paragraf 2. Zobowiązuje się przewodniczącą Rady Gminy Jelnie-Letnisko do przekazania skargi zgodnie z właściwością wójtowi gminy Jelnie-Letnisko. Paragraf 3. Uchwała podjęcie z dniem podjęcia. Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, głosujemy przez podniesienie ręki. Kto jest za przyjęciem uchwały w odczytanym brzmieniu? Dziękuję bardzo. Jednogłośnie. Uchwała została przyjęta. Zapewniam radnych, że wykonamy polecenie. Jesteśmy w punkcie 17. Tak, 17 punkt. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany uchwały Rady Gminy Jelnie-Letnisko nr 7 przez 33 przez 2015 z dnia 30 marca 2015 roku w sprawie powołania doraźnej Komisji Statutowej Rady Gminy Jelnie-Letnisko. Państwo otrzymaliście druk tego projektu uchwały. Zapoznaliście się Państwo z tym drukiem. Tam są w paragrafie 2 wyznaczone terminy, prawda, działań pracy. Ja przypominam, że równolegle z pracami nad statutem ruszyły w gminie prace nad statutem sołectw.
Bardzo chcę tutaj serdecznie podziękować wszystkim sołtysom i radom sołeckim z naszej gminy, które w sposób bardzo aktywny włączyły się w pracę nad zmianami tego statutu sołeckiego, bo o tym mówię. I były wyznaczone przeze mnie 2 terminy administracyjne podjęcia działań na terenie gminy właśnie poprzez sołtysów i rady sołeckie, dotarcia do mieszkańców, aby mieszkańcy byli zapoznani z tym statutem i mogli w wyznaczonym terminie złożyć do poszczególnych członków Rady Sołeckiej, w tym głównie do sołtysa, swoje propozycje zmian tego statutu. Ponieważ był okres wakacyjny, ja jeden raz przedłużyłam to działanie. Również na sesjach Rady Gminy informowałam mieszkańców, mając świadomość, że sesje są nagrywane, żeby to dotarcie do jak najszerszego ogółu było. I w tej chwili do Biura Rady spłynęły już z sołectw informacje i propozycje, które wypracowały po otrzymaniu, po skonsultowaniu z mieszkańcami tych statutów. Propozycje te spłynęły już w formie pisemnej wraz z protokołami z odbytych posiedzeń rad sołeckich w tej sprawie i aby te prace mogły dalej postępować. Chcę Państwa poprosić, radnych, o to, by komisja, którą powołaliśmy, która pracuje jeszcze nad zmianami związanymi z naszym statutem, mogła również podjąć czynności związane z pracą nad statutem sołectw. W związku z czym pozwoliłam sobie skierować taki druk do Państwa i umieścić go w porządku obrad. W dniu dzisiejszym również wraz z projektem budżetu na 2016 rok przekażę projekty, które wypracowuje jeszcze Komisja Statutowa. Państwo radni wszyscy otrzymają te projekty. Bezpośrednio każdy z radnych oczywiście za pokwitowaniem, bo sprawa jest bardzo ważna. Państwo uczestniczycie, macie prawo wnosić tam swoje uwagi, prawda, propozycje. Dlatego chcąc tutaj już przejść do takiej formalnym punkcie działań tej komisji, chcę właśnie, aby ta komisja mogła dalej kontynuować swoje prace i mogła dalej pracować nad tym dokumentem. Proszę Państwa, abym mogła tę uchwałę odczytać, poddać ją pod głosowanie, chcę zapytać członków komisji, która teraz pracuje, o wyrażenie swojej opinii, wyrażenie swojej zgody na kontynuowanie tych działań. I dopiero wtedy z punktu widzenia prawnego będziemy mogli taką uchwałę podjąć. Kieruję te słowa do przewodniczącego i członków tej komisji. Ja proszę bardzo o 5 minut przerwy i chciałem się spotkać. Możemy chwileczkę porozmawiać. Proszę bardzo, 5 minut przerwy.